Era un día nublado en la vecindad. La llovizna caía débilmente sobre las paredes de adobe mientras una extraña quietud se apoderaba de todos. Don Ramón estaba en su casa, buscando algún trabajo que lo ayudara a conseguir algo de dinero, cuando de repente escuchó un grito ahogado desde el departamento de doña Clotilde. «Don Ramón, venga rápido», gritó doña Clotilde, con la voz entrecortada. Don Ramón salió corriendo y, al llegar, vio a doña Clotilde arrodillada junto a una figura que yacía en el suelo. Era el Chavo. Había pasado los últimos días enfermo, muy débil y más pálido de lo habitual. Nadie le había prestado demasiada atención, pensando que solo era cansancio o alguna travesura más. Después de todo, era el Chavo, siempre aguantando con una sonrisa, siempre corriendo de un lado a otro. Pero esa mañana, sin fuerzas, el Chavo se había quedado quieto en una esquina de la vecindad, sin energía para siquiera hablar. Nadie supo cómo pasó, solo que, en algún momento, su respiración se había detenido. Don Ramón y doña Clotilde lo miraron en silencio, con la tristeza llenando el ambiente. Poco a poco, los demás vecinos comenzaron a salir de sus casas, atraídos por el rumor. Doña Florinda, el señor Barriga, Kiko, la Chilindrina, y hasta el profesor Girafales estaban ahí, todos mirándose sin saber qué decir. Don Ramón suspiró profundamente, y entonces rompió el silencio. ¿Saben? Me acuerdo de cuando el Chavo siempre me pedía monedas, nunca le alcanzaba para comer algo decente. Y yo no podía ayudarlo. Dijo con la voz rota, mirando al suelo. La Chilindrina se acercó, con lágrimas en los ojos, abrazando el cuerpo inerte del Chavo. Papá, el Chavo era mi mejor amigo, y siempre compartía su comida cuando la conseguía, aunque solo tuviera un pedacito. ¿Por qué tuvo que pasarle esto? Él solo quería jugar, dijo la Chilindrina entre lágrimas. Y Kiko, que nunca había admitido lo mucho que le importaba el Chavo, dio un paso adelante. Tenía los ojos rojos de tanto llorar, y miró al Chavo con tristeza. Chavo, yo siempre te molestaba, y te presumía mis juguetes, pero nunca quise que te fueras. Dijo Kiko, conteniendo las lágrimas. ¿Y te acuerdas cuando jugábamos a ser astronautas? Decíamos que llegaríamos a la luna, pero ahora tú te adelantaste, Chavo. El señor Barriga, tratando de mantener la compostura, se acercó al grupo. Su voz, siempre firme y autoritaria, temblaba. Nunca pensé que fuera tan grave, y me doy cuenta de que quizá fui demasiado duro contigo. Solo eras un niño que tenía hambre y buscaba un poco de consuelo. Admitió el señor Barriga, mientras una lágrima caía por su mejilla. Y Chavo, ojalá te haya dado algo de alegría en esta vecindad. Doña Florinda, quien solía maltratarlo, no pudo evitar sentir una punzada de culpa. Nunca lo admitió, pero había ocasiones en que veía en el Chavo con tristeza. Se llevó la mano a la boca, conteniendo el llanto, dijo. Yo solo quería proteger a Kiko, y siempre pensé que tú eras una mala influencia, pero ahora veo que solo eras un niño que necesitaba ayuda. Perdóname, Chavo. Dijo con la voz muy baja, mientras Kiko la abrazaba. El profesor Girafales también se acercó, mirando al pequeño con profunda tristeza. Chavo, sé que nunca te traté como debía. En la escuela siempre pensé que solo eras un niño travieso, pero ahora me doy cuenta de que solo querías aprender, querías tener algo de cariño. Susurró el profesor, con la mirada perdida. Finalmente, doña Clotilde, quien había sido la primera en encontrarlo, se arrodilló nuevamente a su lado. Chavito, siempre te espantabas de mí, pero nunca supe qué era, además, nadie te dio amor verdadero. Pero te prometo que, allá donde estés, siempre llevarás un poco de esta vecindad en tu corazón. Dijo mientras poco a poco se rompía en lágrimas. La pequeña figura del Chavo parecía más pequeña aún, frágil, perdida en un sueño profundo del que ya no despertaría.
Había muerto solo, de hambre y tristeza, sin nadie que pudiera entender el dolor que siempre ocultó tras sus juegos. Y entonces, el silencio volvió a apoderarse de la vecindad. Pero esta vez era un silencio doloroso, un vacío que nunca se llenaría. Porque el chavo, ese niño sin hogar que todos conocían, había encontrado su última morada en aquel rincón de la vecindad, donde alguna vez sonó, jugó y rió. El cielo se tornaba cada vez más gris, como si hasta las nubes lloraran la partida del chavo. Y la Chilindrina, con los ojos hinchados de tanto llorar, miraba a su alrededor, buscando el viejo barril del chavo. Era el lugar donde siempre se escondía, su único refugio en el mundo. ¿Recuerdan cómo el chavo decía que su barril era su refugio? Dijo con la voz rota, tocando la madera desgastada. Él siempre decía que cuando creciera tendría una casa de verdad, pero ahora, nunca la tendrá. El barril estaba vacío, y el eco de las palabras de la Chilindrina resonaba como un lamento. Todos la miraban con pena, pero sabían que era verdad. El chavo había vivido en aquel barril sin que nadie se preguntara por qué nunca tenía un hogar. Kiko se acercó a su amiga, secándose las lágrimas con la manga de su suéter. Intentó sonreír, como si fuera un juego, pero sus labios temblaban. Y mirando al barril, y al chavo, dijo: ¿Te acuerdas cuando te ofrecía algo, y después te decía compra? Dijo Kiko, con la voz entrecortada. Y ahora me doy cuenta de lo equivocado que estaba. El señor Barriga también se acercó al barril y, con una expresión de tristeza, tocó el borde con una ternura que nunca antes había mostrado. Cerró los ojos, recordando cómo el chavo siempre lo recibía con un golpe, cuando llegaba a cobrar la renta. Pensé que eras un niño travieso, un problema sin solución. Susurró el señor Barriga. Y nunca me detuve a pensar en lo difícil que debía ser para ti. Doña Florinda, aún lloraba en silencio. Y se limpió una lágrima antes de hablar. Yo nunca te traté bien, chavo. Siempre pensé que no eras digno de juntarte con Kiko, pero tú solo querías un amigo. Y recuerdo aquella vez que te encontré llorando en la calle, y ni siquiera me acerqué para preguntar qué te pasaba. Y creo, solo necesitabas que alguien te abrazara, pero yo nunca fui capaz. El profesor Girafales, al escuchar a doña Florinda, solo afirmó con la cabeza, y mirando al chavo con una mezcla de culpa y tristeza, dijo: Yo también te juzgué mal. Pensé que solo eras un niño distraído, que no quería aprender. Pero ahora veo que solo necesitabas que alguien creyera en ti, que alguien te diera una oportunidad. Don Ramón, quien había estado en silencio durante unos segundos, finalmente se arrodilló al lado del chavo, sosteniendo su gorra con ambas manos. Y aunque nunca había mostrado mucho afecto, se vio que sus ojos estaban llenos de lágrimas. Chavito, nunca te dije lo que significabas para mí. Eras como un hijo más para mí, siempre buscándome, siempre riendo con tus ocurrencias. Y recuerdo cuando me pediste un barquito de papel, y yo, nunca pude hacerlo. Siempre te prometí que lo haría algún día, pero ese día nunca llegó. Perdóname, chavito. Te fallé. Y te fallamos todos. Una brisa fría recorrió la vecindad, y de alguna manera todos sintieron que el espíritu del chavo aún estaba ahí, escuchándolos, tal vez incluso sonriendo, como si su risa traviesa aún resonara en aquel rincón. Entonces, Kiko, con lágrimas en los ojos, colocó uno de sus juguetes junto al cuerpo del chavo, como si quisiera darle algo que nunca le dio en vida. Para que no estés solo, chavo. Para que juegues con esto, allá donde estés. Dijo Kiko, dejando el juguete junto a él. Los demás hicieron lo mismo. La Chilindrina dejó una pequeña flor que había encontrado en el suelo, el señor Barriga una moneda, doña Clotilde una bufanda para protegerlo del frío, y don Ramón dejó su gorra, su única posesión valiosa, como una promesa de que el chavo siempre tendría un hogar. Y así,
Poco a poco, cada uno dejó algo, como una ofrenda al niño que había compartido sus risas y tristezas con todos ellos. El tiempo pasó, y cuando finalmente la vecindad quedó vacía, solo quedaron esos recuerdos, esos objetos que nadie recogería, como símbolo de un niño que vivió en la pobreza y el olvido, pero que, al final, dejó una huella profunda en los corazones de todos. ¡Toma! No te doy otra nomás porque presta para que te salga.